Mipum siarnak a tumpi 13. Tlingthlatu pawl. Bawipa in Moses hnenah Israel miphun 12 sungin phun khat ah hruaitu pakhat ciar hril awla ka pek hai dingmi Kanaan ram zoh dingah le tlingthla dingah thlah aw, a ti. Bawipa ih thupek vekin Moses cun a tuah ih a tanglam Israel mi lakih hruaitu pawl cu an riahhmun Paran in a thlah hai. Reuben hrin in Zakur ih fapa Shammua, Simeon hrin in Hor ih fapa Shaphat, Judah hrin in Jefunneh ih fapa Kaleb, Issakhar hrin in Josef ih fapa Igal, Ephraim hrin in Nun ih fapa Hoshi, Benjamin hrin in Raphu ih fapa Palti, Zebulun hrin in Sodi ih fapa Gaddiel, Manasseh hrin in Sushi ih fapa Gaddi, Dan hrin in Gemalli ih fapa Ammiel, Asher hrin in Mikhael ih fapa Shethur, Naftali hrin in Vophsi ih fapa Nahbi le Gad hrin in Maki ih fapa Geduel pawl an si. Hi pawl cu Moses in Kanaan ram zoh ding ih a thlahmi an si. Nun fapa ih hmin Hoshi cu Joshua ah Moses in a thlengsak. Cutiin Moses ih a thlah tikah an hnenah, Kanaan ram sung thlanglam ah hung feh uhla, cuih hnuah a tlangram ah hung feh uh. An ram cu ziang bangtuk ram a si, minung ziangzat an um, an ummi pawl cu mi cak an si maw si lo, ti pawl ṭha tein nan zingzong pei. An ram cu ram ṭha a si maw si lo, ti le mi pawl cu khuate ah maw, ralruang kulhmi khuapi ah so an um ti pawl. Cule an ram cu a leilung a ṭha maw, cun tupi te a um maw, asilole lengkolh a tam maw, ti pawl ṭha tein nan zoh pei. Cun an ram ih a rahmi thingrah hrekkhat cu nan rung keng tengteng pei, tiah thu a cah. Cutikah cu sabit rah hmin tikcu a si. Israel hruaitu pawl cu an feh ih Kanaan ram cu an hung zoh. An ram thlanglam ih a ummi Zin timi nelrawn ihsin saklam ih Hermon tlangkhawm kiang ih Rehob tiang an feh. Cu ihsin an feh lala ih Anakim timi mitum zetzet pawl ih cithlah Ahiman, Sheshai le Talmai pawl ih sungkhat pawl an umnak Hebron khua an thleng. Hebron cu Izipt ram ih Zoan khua an tlak hlan kum 7 ih tlakmi a si. Cule Eshkol phairawn an thleng ih cutawkah bor khat a rahmi sabit cu a nge in an tan ih a rit zet ruangah minung pahnih in fung in an zawn. Taleti le thei khal an lo ih an phur. Cutawk hmun cu Israel hruaitu pawl ih sabit bor khat an sahnak a si ruangah Eshkol phairawn tiah hmin an sak. Kanaan ram cu ni 40 sung an zoh hnuah Moses le Aaron le Israel misenpi rak umnak Paran nelrawn ih an riaknak hmun Kadesh ah cun an rak thleng. An hmuhmi hmuahhmuah cu an sim ih an rak phurmi thingrah pawl cu an hmu. Moses hnenah, "Zoh ding ih in thlahmi ram cu kan va zoh ih cawhnawi le khuaitizu in a khatmi ram a si. Thingrah pawl tla hinah kan rak keng. Asinain cutawk ih a ummi pawl cu mi cak zetzet an si. An khuapi tla cu a tum zetzet ih ralruang ih kulhmi fekfek an si. Cuih tlunah mi kei vek ih mi tum zetzet pawl tla kan hmu. Amalek mi pawl cu an ram thlanglam ah an um. Hit mi, Jebus mi le Amor mi pawl cu tlangpar ram ah an um ih Kanaan mi pawl cu Mediterranean tifinriat kiangah le Jordan tiva kap tlunah an um," tiah an ti. Cule Moses hmaiah misenpi pawl cu an phunzai ciamco. Cutikah Kaleb in dai ko in a tuah hnuah, "Cumi pawl cu atu rori ah kan do pei ih an ram cu kan lak mai ding. Anmah neh dingah cun kan cak zet pam a si," tiah a ti. Sikhalsehla Kaleb thawn a feh vemi Israel hruaitu pawl cun, "Si hlah e, annih do dingah kan cak lamlam lo. kannih hnakin an cak deuh ngaingai a si," an ti. Cutiin an va zohmi ram thu cu Israel misenpi hnenah thinnau dingin a dik lo zawngin an sim. Annih in, "Kan hung thlingthlami ram cu an ram sung minung pawl hman a dolh thluhtu ram a si. Kan hmuhmi minung hmuahhmuah cu mitum le misang zetzet an si ih, Anak ih tesinfa pawl tla cu mikei an si ko. Kannih tla cu an hnenah cun kharbok tluk fang kan si ih, annih ih in hmuhnak khalah cu thotho kan si ko ding," tiah an ti. Mipum siarnak a tumpi 13.